mengencerkan dahak, membantu pengeluaran dahak, meredakan refleks batuk. Biasanya digunakan pada batuk berdahak, batuk karena flu atau ISPA. Komposisi bisa sedikit berbeda tergantung pabrik, tetapi umumnya mengandung guaifenesin yang berfungsi sebagai ekspektoran atau mengencerkan dahak. Yang kedua ada dextromethorphan HBr yang berfungsi sebagai antitusif, menekan refleks batuk. Kegunaan dari obat komtusi sirup ini yaitu batuk berdahak, batuk karena flu, dan alergi. Aturan pakainya dewasa 3 kali sehari 5-10 ml, sedangkan anak-anak sesuai usia dan petunjuk dokter atau etiket dokter. Efek sampingnya mengantuk, pusing, mulut kering, mual ringan. Sedangkan perhatian dan kontraindikasinya yaitu hati-hati pada pasien dengan pembesaran prostat, gangguan hati, dan anak 2 tahun harus resep dokter. Baik, selanjutnya di sini ada struktur kimia oxomimazin, obat antihistamin H1 generasi pertama dengan efek sedatif dan antitusif. Oxomimazin merupakan turunan fetoniazin yang mengandung gugus amina tersier. Seperti gambar di samping, SO2 bersifat asam, kontenternya basah, metodenya alkalimetri. Baru yang N-nya bersifat basah, kontenternya asam, metodenya asidimetri. Selanjutnya ada N bersifat basah, kontenternya asam, metodenya asidimetri. Dan N yang di bawah N organik. Selanjutnya ada struktur kimia guaifenesin. Struktur kimia guaifenesin merupakan senyawa ekosintetik dari glycerin-guaiacola yang berbentuk kristal putih yang bekerja sebagai ekspektoran, memiliki gugus ether yang mengandung 2 gugus min OH atau alkohol untuk mengencerkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan. Seperti gambar di samping, metode asidimetri, kontenternya asam, OH-nya bersifat basah.